Toyota Avancis'in ön konsolunda bulunan gizli gözümüzün kapağı şu anda tutmuyor. Şekil A'daki gibi. Bunun tamirine başlayacağız. Nasıl yapılacağını da size anlatacağım. Evet arkadaşlar. Şu anda malzememizin burada Şekil A'daki gibi bir tane aparat mevcut. Sarma makarası var burada. Burada tutan, açıp kapadığında bir min olması lazım. İç tarafta o tırnak kırılmış. Şimdi mekanizmamızı söküp tamirine başlayacağız. Evet arkadaşlar. Mekanizmamızı söktük. Şimdi burada iki tane parçamız var. Bunlar birbirine karşılıklı geliyor. Burada şu gösterdiğim noktada bir tane tırnak varmış. Bu tırnak kırılmış. Bu tırnak buradan bunun içinden geçiyor. Şu şekilde net gösterebiliyor muyuz bilmiyorum. Evet. Burada bulunan noktada tutucusu var. Burada tutuyor. Tekrar bastırdığımızda kenardan açıyor. Mekanizma bu şekilde işliyor. Fakat bu tırnak kırıldığında buradaki tırnak kırıldığı için tutmuyor. Biz buraya plastik yerine metalden bir aparat yapmaya çalışacağız. Olacak mı hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi metalden bir aparat yapıp sabitledik. Şimdi bunu deneyeceğiz. Montajını yapıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda montajımızı bitirdik. Deneme yapıyoruz. Evet, açtı ve tekrar kapatıyoruz. Evet. Sağlıklı bir şekilde aparat tamirimizi yapmış bulunuyoruz. Evet. Gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Olumsuz bir şeyin daha sonuna geldik. Yapmak isteyen arkadaşlar daha yardımcı olabiliriz. Kanalımızdan veya numaramızdan arayabilirsiniz. Kolay gelsin.